Muat beras, Mbah. Bargu. Muat beras. Hukum apa lho kuwi? Hukum malam. Gak tahu aku. Ini suasana nimbang di PT Wana Sawit 1 Jon. WSSL 1 Jon. Masuk Jon. Di sini habis hujan kan. Sumur sini aku udah bongkar kosong, bongkar kosong. Nimbang kosong udah habis bongkar. Batas maksimal 35 ton. Walah, habis hujan durus dan di sini Jon. Udah umum, kita terpal tuh sampai tak jarno. Habis Jawa. Buah sawitnya jam meludak Jon. Panen raya ini. Di sana pos security-nya, di sana kantornya, dan gue di sini. Kantor gue di dalam motor. Giliran gue nimbang Jon.